Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo wa kelĩ wa matukũ 10 mwai wa 9 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Aa nĩ maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ na MCA wa Ngunĩ kwĩvĩta kũendeea ũtetea ene nthĩ maikavenwe itheka syoo. Wako wa sivitalĩ wa Ndithinĩ Level 4 ũla ũtwaĩĩw'e nĩ kaũndi ya Masakũ kũlikĩlwa nĩ atongoi na ene nthĩ. Aĩmi ma mboka na matunda isionĩ imwe sya Kibwezi kũendeea ũtalany'a wasyo ĩtina wa ũvithũkĩwa nĩ nzou. Na mbunge ya Kitui kwĩanĩsya mũvango ũla wĩthĩĩtwe vo wa kwaka maovisi ma ma MCA myakonĩ ya mbunge ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, nzama ya ũũmwe na wĩw'ano wa ene nthĩ, NCIC, ĩkamwĩkĩa kĩthiminĩ memba wa mbunge ya kaũndi ya Kitui kuma wodinĩ ya Ngunĩ Mwingĩ ya Katĩ, Jeremia Mũtũa, ĩtina wa kũmũkonia na ithokoo sya kĩmbaĩ ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa kĩsionĩ kĩĩ. MCA ũũ e mwamba na mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Gideon Mũliungi, onthe nĩmeevĩta mayĩsa ĩtĩkĩla ona vanini mĩũnda ya ene nthĩ moo yoswe kya vinya nĩ mbaĩ ingĩ, na nĩmekũũngamaa na mwolooto ũũ nginya mũthya. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. MCA Jeremia Mũtũa, na ũla wĩthĩĩtwe methonĩ ma mũvĩa ũũ wa NCIC kwa vakuvĩ kyumwa kĩmwe oyu, vamwe na MP wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi, nĩmaweta vai na vata mũvĩa ũũ kũsembany'a na mũteti ũmwe. Ateo vandũ vake nĩwaĩle kũtwaĩĩsya kĩkalo na atongoi onthe kuma isionĩ ila syĩ na mathĩna aa ma mavithũkĩa ma ndĩthya sya ngamĩla kaũntinĩ ya Kitui na atũi mayo. Ũnĩ nĩmambĩtĩte ingĩ maovisinĩ ma NCIC in the afternoon for further investigation. Kĩla ngwenda kũkũlya nĩ kana ithyĩ voice yitũ ta atongoi twĩasya area, land yitũ ya Akamba nĩ land ya Akamba, na Akamba masya mekwenda ngamĩla. Vandũ va kũthi ũkwata mũtongoi ũmwe, nĩmete atongoi monthe mamakũlye makũlyo, what is affecting them, kuma Motha mpaka Sekuru, nĩ kenda mamanye the real problems ila syĩ katika ground. Teka kwĩthĩwa na one ward, teo case example ya kũkwata atongoi. Na itũtũngĩa chairman wa NCIC mũvea nũndũ ĩla nĩnaneenie nake, nĩ ũkasĩ atũlekelye mũndũũme ũno, nũnamũlekisye. Na ũnĩ nĩtũkathi kũmwona nĩ kenda tũmũelesye kĩla kĩendee. Nũndũ we no wĩthĩe atesĩ kĩla kĩendee, nĩ ndeto wĩkĩĩtwe matũnĩ make na ndesĩ. Kwoou ũnĩ nĩtũkamwona nĩ kenda tũmũelesye kana twĩ na thĩna. Atongoi aa nĩmaweta ndĩthya ii sya ngamĩla mĩũndanĩ ya Akamba isionĩ syoo ietete ũkũno mũnene. Ve na wanangĩko wa maũsyao mĩũndanĩ, mowau mathũku ma indo, na nĩ kũvĩngĩĩsa vyũ kĩsomo kya amanyĩw'a, na mayĩtĩkĩla ngamĩla ii vakuvĩ o na vanini. Itheka sitũ nĩ sitũ. Kuma vaya Katũmba ũkĩte na Mwingĩ, isu nĩ itheka sya Akamba, na ithe twĩthasya mbũi na ng'ombe na ngũkũ, na tũivanda lĩu mĩũndanĩ. Atumĩa ala vai kĩndũ mavandaa, wĩa woo nĩ kũĩthya ngamĩla. Na ngamĩa yalika mũũndanĩ nĩ kũmina lĩu, wĩa wayo nĩ kwananga kĩla kĩndũ kyonthe kĩ lĩunĩ. Oyu andũ nĩmanavandĩte nzũũ, na ngamĩa yalika mũũndanĩ, nzũũ isu syĩtw'ĩka vathei. Ithyĩ twĩthukĩĩsye ũndũ mwene nzĩ witũ ũkwasya. Andũ maitũ ala matũkũnĩe kura na ala matũtũmie mbunge twamatete, measya mekwenda ngamĩla syũmakinyanga mĩũndanĩ yoo. Mheshimiwa asya twĩ na nzũũ, na teka nzũũ, syana nini ila syĩ grade 1, grade 2, grade 3, syona nyamũ ĩsu yĩtawa ngamĩa nasyo i sukulu. Kĩngĩ ve na ala mowau mokaa na ngamĩa, malika mbũinĩ, ng'ombenĩ sitũ, ng'ombe sikwanzĩa kũkw'a. So Akamba me comfortable na that situation. Meli nĩmaweta vena kĩvũthya kingĩ kĩendee kwĩyumĩlya kwa mbaĩ ya Mũkamba na kĩla kyũkanĩtye na ĩvango yĩvithany'e ya kũvena ene nthĩ mĩũnda yoo kya vinya. Mũyumbe ũũ Gideon Mũlũngi nĩwalũmĩlĩĩlya ũũ nĩ kaũ ũteũthela oyu. Nĩtwonie ta vena kĩvũthya na Akamba kwonewa nĩ silikalĩ. Nũndũ ta MCA wa Ngunĩ kĩla ũnaneenie ĩũlũ wa ngamĩa nĩsyume, na no kĩakwatwa. Kũu nenda kũneena vano ta Mheshimiwa wa Mwingi Central. Twĩ na MCA ne vano nũnalekilwe. Twĩĩtĩkĩla na twĩĩtĩkĩla ngamĩa kũendeea kũka mĩũndanĩ yitũ na kĩvũthya na lasima. Na njama ĩla ĩmendeesye nĩ njama ya kwenda kũtũvena mĩũnda na itheka sitũ. Mũvaka witũ na Tana River wĩ Katumba, na ndwaa change, na ũsu nĩw'o mũvaka wa colonial days, na ũla gazetted by the administrations ya Kenya. Number two, andũ ma National Irrigation Authority, namo nĩmo amwe makwenda kũtwĩkĩa kaũnĩ. Nũndũ manokie mambĩĩa kwĩnza mũnanda vaaya vandũ vetawa Mwanzele, mũnanda mĩũndanĩ yitũ, makwĩnzĩa ngamĩa na maitũkũlĩtye. Kwoou nenda kwĩa MD wa National Irrigation Authority, mũnanda ũsu nĩũngame mara moja. Ũndũ tũnakwatĩanĩie nake, ndũkaendee kĩmbithĩ. Ũndũ waendeea kĩmbithĩ, ũsu nĩwe mũndũ wa mbee waĩlĩte kũkwatwa nĩ NCIC atwawe kotinĩ, nũndũ nĩwe ũkũingĩanĩsya andũ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, waki wa sivitalĩ wa Ndithinĩ Level 4 sub-kaũntĩnĩ ya Masinga, na ũla ũtwaĩĩw'e nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩũkũlĩtye vyũvĩ na ya kĩũteti katĩ wa atongoi o vamwe na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ, ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Joshua Mbithi Mwalyo kũkosoa waki wa sivitalĩ ũyũ. Ene nthĩ o vamwe na ndongoi ithi maineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũimaetete vamwe, nĩmakosoa ũneeni wa mũyumbe ũyũ na vala mamwenda atethye wĩa wake wa silikalĩ nene. Aya nĩmamenda ene nthĩ na atongoi kwĩvathana na mĩtuo ya kũkita mĩlatĩ ya kũtethya ene nthĩ ĩla yooka isionĩ syoo. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ndeto yakwa nĩyo bankers cheque Masinga. Nĩyo yĩw'ĩkaa, nũndũ mbesa syakwa ũkathi Masinga, wĩthĩa nithũkũmaa vyũ. Yu ookie kwakwa vandũ vetawa Ndithinĩ. Nasanĩw'a, my sister no naĩ angũlya ũndũ twĩka. Ambĩĩa sivitalĩ vaaya, na yĩla ya mũtũa yĩ vava. Vandũ va kũelevate ĩno na kwaka i structures vau, wĩambĩĩa ĩngĩ vaaya, na yeno ndĩ ndakĩtalĩ na ndĩ ndawa. Nĩ ũneeni wake mũyumbe ũyũ wa kĩlio mbunge kya Masinga wa kũkosoa waki wa sivitalĩ wa Ndithinĩ Level 4, kavindanĩ kala ũnaneenea isionĩ sya Mavoko, na ũla wakosoa vanene nĩ ene nthĩ o vamwe na atongoi kĩsionĩ kĩĩ. Lakini yo ĩla twaetewe kĩndũ kĩseo vaa kaũnti yitũ vaa vakuvĩ Ndithinĩ, thĩna nĩ mwaũ? Gavana onie twakiwe Level 4 ya ũw'o, yĩthe kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kana tũetewe andũ maitũ matetheke. Naitũ twĩona siasa mitandaoni, tũitw'ĩka tũkiakĩwa kĩndũ kĩtekwendeka. Nũseo nĩvatonyeka? Nyie nalea. Kũthũa yĩmwe nĩ ũsũngaa nza yĩ kyaũ? Yĩ maima, tiw'o? Ũsu nĩ mũndũ ũkũemwa nĩ ũsũnga. Na yĩmwe nĩ ũsũngwa, kaitũ kaekone nako. Kwa vamwe aya nĩmamwenda mũyumbe ũyũ atethye wĩa wake wa kũetea ene nthĩ maendeeo kuma silikalĩ nene ateũlikĩlĩĩla wĩa ũla wa silikalĩ ĩla ya kaunti. Wesa osa kaneni ũneene, ũneeneaa syĩndũ sya kaunti. Wesa osa kaneni ũneene, ũneeneaa syĩndũ sya kaunti. Tene national government no ve mũgao ũla wĩthaa apo, ũtonya ũtũtavya ĩ nĩ kyaũ kĩendee vau Ilovi. Eh? Vayo syĩndũ ila twamũtũmie vau. And for your information, county government, vau ve Wavinya, syĩndũ isu mwĩw'a mũũkayĩa, tũũkayĩa ũu. Vau ve Wavinya vokaa 15% ya national cake, 15% peke yake. Mũndũ ũla twatũmie vala ve 85%, vandũ va concentrate na ũtũetee syĩndũ sya 85%. Ĩla naweta 85% nĩasya silingi 15 yũka county, 85 sitialaa vaya national. Na vandũ va tũmanthĩwe 85% yũke kũũ isionĩ, take kũvinyĩanĩa vala ve 15%. Ketha imew'a national ĩiema, mayũke county na mayeka tũiku national maĩ, tĩkamanthe syĩndũ siete vandũ maitũ. O ĩngĩ meweta mũlati ũyũ ta wĩna unĩko mũnene kwĩ ene nthĩ aya, kũu maimwenda ene nthĩ, o vamwe na mũtongoi ũyũ kwĩvathana na mũtuo wa kũkita mĩlati ya maendeeo kavindanĩ kala yooka isionĩ. Kwoou andũ maya atekai ũtũndũw'a, na mũyeka ũsenzanĩw'a mbũi na ĩlaĩ. Yĩĩ yũkĩte nĩ ĩlaĩ, naitũ twĩ na mbũi tũtwaĩte. Andũ maya atonga mai ĩmwe, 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 twĩsĩ mama, na mũndũ ũte wathinĩ ndatũlawa. O ĩngĩ meweta mũlati ũyũ ta wĩna unĩko mũnene kwĩ ene nthĩ. Kũu maimenda ene nthĩ o vamwe na mũtongoi ũyũ kwĩvathana na mũtuo wa kũkita mĩlati ya maendeeo kavindanĩ kala yooka isionĩ. Sivitalĩ ũũ nĩmũwenda? Sivitalĩ wa Ndithi nĩmũwenda? Tietewe sivitalĩ te na vaimea mũndũ wa ũmĩthuthya aiee sivitalĩ ĩĩ ĩilyĩ, naku ũkomaa Ndithinĩ nĩkĩ? Etha ndina mbesa no ndema makangaya. Vandũ vaĩsa ũkũna simũ, ngasya tanangĩwe sivitalĩ. Ithyĩ tĩ kavaa, tĩ mwiso vaa yelelũ. Tũkululasya mũndũ tũkatwaa, tũkatwaa kũla tũkatwaa. Lakini Ndithi nĩ ĩle kwakwa, yĩkua andũ aaye, nĩneew'a vaneenwa, yĩete vaa. Kwa itumi ila syĩ veva. Lakini na ĩla tũnengiwe sivitalĩ, ngavana waitũ ũtwĩkie nesa, aĩ nenyu mũyumaa vaa, mũkavoyaa isyo na sivitalĩ ĩa. Kwa Ngai mwĩna mavĩtyo. Kũlya ĩ, mũndũ mwiũ ĩ, endete ata? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũwandu wa Wavinya Ndeti kũvyaĩa ĩtheka nzeke sya kana we nĩ mũkwate nza wa Kenya e na ilovia ikonetye kaunti ya Masakũ, yu mawoni kĩvathũkany'o no maendee kumĩla ĩũlũ wa ndeto ila syĩ na ĩvyũvĩ yingĩ katĩ wa atongoi na ene nthĩ. Aatĩĩi ma ngavana kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ilio mbunge nyanya sya kaunti ya Masakũ nĩmaweta ta ve waĩlu ngavana akanewa ndaĩa na kũeka kwanangĩwa ĩsyĩtwa. Aa maweta kana kĩla kĩendee kwoneka nĩ ũteti wa tene na wa kũvakany'a ĩko, ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩtena ũtethyo kwĩ ene nthĩ o na vanini. Ĩngĩ nĩmendekethya atongoi anyuve matũmĩe ĩvinda yoo kũthũkũma vate ngavano sya ũteti ĩvindanĩ yĩĩ me kĩvĩlanĩ, namo ta ene nthĩ mayĩsa ĩtĩkĩla ũtongoi wa aka kũvũthw'a kana kwanangwa nĩ ala matena wendi mũseo ĩũlũ wa ũtongoi ũũ. Boni Mũtisya ena maũvoo. Kwĩanana na ene nthĩ aya, ala monekaa na ũthatu mwingĩ nĩ kana kĩla kĩonekaa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ kwenda kwanangĩwa ĩsyĩtwa. Maweta kana ala mena mũvango ũyũ ti wendi mũseo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ, na ve waĩlu ngavana ũyũ anewe ĩvinda yake yololo ya kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ yĩĩ wĩ ũtongoinĩ. Nĩenda ũneena ĩũlũ wa ngavana witũ. Andũ ala maũkĩlile na mambĩĩa kũmwanangĩa ĩsyĩtwa, ngavana nũtũtethetye wĩa mũnene mũno, akatwĩka maũndũ maingĩ, na ithyĩ twĩ na mũtongoi witũ. Andũ asu mekwaa kũmangamanga kũũ, maeke ũtũthĩnĩsya mũtongoi witũ, ngavana, nĩkwĩthĩwa nĩtwamũnyuvie, twamũnenga kĩvĩla, na nũnũtongoesye, na nĩtonete ũnene wake nthĩnĩ wa isio sitũ syonthe sya Masakũ. Kwoou kĩla mũndũ wĩsĩ nũkũmwanangĩa syĩtwa ayasya akuie mbesa, nĩtonaa mbesa ũndũ ithũkũmĩte nũndũ syĩkĩte ĩũlũ wake. Kwoou tĩeke kũmwanangĩa syĩtwa nĩ kenda one mwanya wa kũtũthũkũma na kũtwĩka kĩla ũndũ w'onthe ũla tamũnyuvĩie. Wonekie va? Makathianĩ mailasimĩka kumĩla lelũnĩ ũla ũnekiwe matukũ mavũthũ nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Maelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ no ĩendee na kwonany'a ĩmwe ya mĩlati nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ, na atongoi maĩle ũthũkũma wĩa woo vate ithokoo sya kĩũteti ĩvindanĩ yĩĩ me ũtongoinĩ. Mũndũ ũte ũthũkũma ndaneeneawa. Kũla kũte ũnaumya kũi ũneenwa. Kũuma mavaloinĩ kwĩ osa vinya vyũ. Twĩ naku vyũ. Kana nata? Ve aũme angĩ ma MP vaa makeũneena. Mũndũ nĩũlilwe nĩ wĩa wake. Kana nata? Na ĩtina wa ũtongoi kana myaka 5 makonany'a kĩla mathũkũmaa mwene nthĩ, ũndũ ũla ũkamatonyethya kũsyoka ivĩlanĩ. Na vala ũnyuvĩtwe, kenda wĩ MCA, we thũkũma wĩa wa MCA. Kenda wĩ MP, thũkũma wĩa wa MP na wĩa moyĩka ata? Ithyĩ ene nthĩ nithyĩ tũkũamũa 2027. Asu, kana nata? 2027 nithyĩ tũkũamũa. Either nũlimeini kana nũĩka ata? Matendo yako ndio yatakufuata. Kana ũilyĩ ata? Kenda nũne, na isi sya ala meũneena mũno na ala mate ĩkondũ. Nĩwĩsĩ veawa ĩleve ĩthei yĩ kelele. Kelele wa mama nĩ ũthũkũmi. Kana mwĩsaw'a vandũ mama ũkwona. Lakini asu mate na kĩndũ nĩmo meĩka ata? Twĩ namo 2027. Kwakya tene. Nĩtwonie mama nthĩnĩ wa Kazi Mtaani. Nĩtwonie manifesto ya mama ĩla ĩkwasya lĩu mesanĩ na mbesa mũvuko. Nĩtwonie kĩndũ kĩĩ kĩtianĩa kwa mũika, mũika ala twĩ apa Kaewa na twĩ andũ ma Kathianĩ. Nĩtwonete kana Gen Z tũng'ama nao. Twĩ na wĩa. Mbaitũ nĩtũng'ama na mama. Yu aa onthe kwa wasya ũmwe, kĩla meweta nĩ kana nĩmekũendeea na ũsũvĩa ĩsyĩtwa ya ngavana wa kaũnti ya Masakũ, na maĩsa ũnenge nthũ syake sya kĩũteti kũlikĩla ũthũkũmi wake na kũtambaĩkya maũndũ onthe kwĩ mwene nthĩ. Ĩkalĩte na ngavana, etha mayenda tũkunge nthĩ tunye ngũa, maikatate ũkinya vala ve ngavana kũmwanangĩa ĩsyĩtwa, ayakuie mbesa, athi kũya mũingo, aya tũkate akatũthoosye, nake we ũtũthũkũmĩte. Twĩ vaa twĩkwata kũkũnewa mataa, twĩ vaa tanewa maiko na maema, twĩkũlw'a ĩkũlw'a kyaũ? Iveti nĩmwenda tũunye ngũa. Maũndũ o ta aya nĩmoneka nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Masakũ na kĩlio mbunge kya Yatta, onthe maineena na wasya ũmwe wa kumany'a ndeto ila syĩthĩiwe ineenwa kana syĩendee na ũthiũũka mĩtandaonĩ. Nĩtwene lelũ wa Kĩthimanĩ tũkatangi ũendee. Ĩsu ĩ project nene mũno ta andũ ma Yatta tĩmĩkwetye mũno. Na nũndũ ndongoi mbingĩ syenda ũvũa mama, syenda ũkĩta ũmwanangĩa, asye plani sya maendeeo ala ũendeesye nthĩnĩ ya Yatta. Nĩ kĩla ndonya ũmakũlya, meteele mwei wa, meteele 2027, mevange nesa, nũndũ itũ tĩketha tĩineena na maendeeo ala tĩketha tĩthũkũmĩte na ngavana witũ. So, ĩvinda yu yavika mevange nĩ kana ĩ, etha twathi kĩng'ang'anĩ tĩsinda na ũla wĩsĩ ũthũkũmĩte nũũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, aĩmi ma mboka na matunda isionĩ sya Athi River, Matikoni na Kyangwithya kũũya Kibwezi kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmaendee kũtalany'a wasyo ĩtina wa ndĩthya ya nzou kuma mũtitũnĩ wa Tsavo kũvithũkĩa mĩũnda yoo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvika mĩũndanĩ yoo kwona wanangĩko ũũ wa mamilioni ma mbesa, aĩmi aa nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS nũndũ wa kũkoma wĩanĩ woo maitĩsya kwosa mĩao mokonĩ ethĩwa silikalĩ ndĩĩw'a kĩĩo kyoo. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Nĩ wasyo ũũ ũla aĩmi ala maĩmaa ũtee wa ũsĩ wa Athi kĩsionĩ kya Matikoni na Kyangwithya kaũntĩnĩ ya Makueni maendee kũtalany'a mĩũndanĩ yoo ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ ndĩthya ya nzou ĩla ĩkĩlile kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakelĩ ũũ. Nilisikia mlio wa ndovu ikiharibu mali yangu kule shambani, ikaharibu, nikaondoka nyumbani na kikudha, alafu nikafukuza hiyo ndovu na iliharibu kwangu sana. Yeah. Na mapapai, alafu mandizi, mihogo, ikaharibu zote na maembe. Ng'ombe wakishakula shamba la mtu, sisi tunagharimika kulipa. Ikiwa serikali ina uhakika hii ni mali yake, lazima isimamie gharama. Kitu cha pili, huku kwetu sisi tunategemea kilimo. Hatuna maofisi tunaopata pesa. Ofisi yangu ni shamba, na niko na watoto wako shule. Mmoja iko university na wawili wako secondary. Kuna vikundi tunaingianga, tunachukua pesa, tunaenda kununua mbegu, tunakuja kupanda. Sasa kuharibiwa hivyo, kurudisha ni sijui tutalipishwa aje na hizo nini loans. Mnaambiwa mnakuja kuchukuliwa mabati, mnachukua, na saa hii zenye umepanda hakuna kitu chenye umechukua. Zote zimeharibiwa. Hiyo maembe ndio nilikuwa nifikirie kuuza. Nitegemee kuuza. Na kulipia watoto shule yangu. Sasa hivi ndovu ikamaliza. Na sasa sijui hata nitalipika aje. Singeweza, sina uwezo, juu ndio tegemeo. Nililima mahindi. Pia viboko wakaingia. Saa hii nanunua chakula. Na ni mimi najitegemea, mzee wangu hayuko kibarua, ni kutafuta tu hivi, kuhustle. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ ka ũtalany'a wasyo wa mamilioni ma mbesa, aĩmi aa nĩmatũla mũtĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS kumana na kĩla maweta nĩmaemetwe kũveta nzou ii katĩkatĩ wa ene nthĩ. So naomba tu serikali isikie kilio changu na inione tu hali nilivyo. Juu hata ningezisikia singetoka, juu niko peke yangu. Watoto ni wadogo. Kama serikali itachukua hatua, na sisi ni Wakenya, na mimi ni Mkenya na napenda wanyama wetu juu wanatuletea pesa ya kigeni kutoka nje. Kũvikĩĩa vau, aĩmi aa nĩmaweta nĩmekwĩyosea matambya moo kũsianĩa mĩũnda yoo kumana na nzou ii ethĩwa KWS ndĩose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũivetanga katĩkatĩ woo. Serikali isipochukua hatua, tutachukua sheria mikononi zetu, tutaua. Tutaanza kuua moja moja. Haya, kuna hiyo ndovu, kuna kiboko, nyani wanatusumbua huku mchana, tunashinda na nyani wanatusumbua usiku, kiboko ndio hao, nyoka huku, huwezi tembea usiku, utauliwa na nyoka. Kuna nyoka kubwa sana. Aĩmi aa mekwatasya mĩkovo na ũtethyo kũtwaĩĩsya nĩma ĩla matoeesya kwa nzĩa ya kũng'ithya ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũvea wĩ mwanya mũndũ ĩ Kennedy Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu. Tũkĩlanĩlye ngalĩkonĩ ya Facebook, Senior Solomon Junior aĩtye, Kalonzo Musyoka, tokea Wongeni usaidie watu wa Mwingi North County na Gavana Malombe na MCA wote wa Kitui County wajitolee washikanie hizi ngamia zitoke Mwingi North. Na Mwasya Chonze Kwasa aĩtye, eseng'a ĩndĩ nĩkĩ mũndũ ĩ Kalonzo Musyoka ũvindĩsye andũ ma Mwingi kũkonya ĩvithũkĩa yĩu ya kana ngamĩla isu kwĩthĩwa syĩ kĩsionĩ kyoo. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene, na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Shetani Lava Flow nĩ mavia ma kĩvuthĩ ala makwatĩkanaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩ nĩnakũelesya Shetani Lava Flow, kana mavia ma kĩvuthĩ, kana kĩvuthĩ, nĩmo maseũvĩtye syĩma sya Kyũlũ. Nĩnĩsĩ syĩma sya Kyũlũ syĩ nguma kwa andũ aingĩ. Mũkamba w'onthe ũla wĩna myaka ĩnasonganga ũkamũkũlya, vai ũmwe ũtenthwaa esĩ syĩma sya Kyũlũ. Na ĩndĩ mavia aa nentha ngĩũnengeleelya kana ngĩkwony'a, aya nĩmo maseũvĩtye syĩma isu sya Kyũlũ. Kethwa nũkwenda ũtambũka kĩsionĩ kĩĩ, no masaa 5 ũtwaĩte ngalĩ yaku kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mbunge ya Kitui kwĩsĩla ũtongoinĩ wa Spika Kevin Kinengo nĩwĩanĩsya mũvango ũla wĩthĩĩtwe vo vandũ va myaka 2 mĩthelu wa kwaka maovisi ma amemba ma mbunge ĩsu myakonĩ ya mbunge ya Kitui, vala Kinengo watongoesye ĩseso ya kũnengane kwambĩlĩĩlw'a kwa mwako mweũ wa maovisi asu na ala meũya kĩmanza kya silingi milioni 250. Kinengo aineena nthĩnĩ wa ĩseso yĩu myakonĩ ya mbunge ya Kitui, nĩwenda contractor ũla wanengwa kandalasi ĩsu kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũnengane wĩa kwa kĩwango kya ilovia ila ivathĩĩtwe vo. Namo amemba ma mbunge ĩsu mayenda contractor kũnenga ene nthĩ ma Kitui mawĩa ma moko nĩ kana kũmokĩlya. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkũkwata nyũmba nzaũ na ĩla ĩkwĩthĩa na maovisi ma amemba ma mbunge ĩsu ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, nĩwatongoesye ĩseso ya kũnengane kwambĩlĩlw'a kwa mwako wa nyũmba ĩsu nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, ũla wanengelelya contractor ũthei wa kwambĩlĩlya mwako ũsu na ũla wĩthĩĩtwe vo vandũ va myaka 2 mĩvĩtu. Aheshimiwa methĩe na maovisi. Kinengo ĩnengane kwambĩlĩlw'a kwa mwako ũũ na ũla mũvango waw'o wambĩlĩlw'e nĩ mbunge mbĩtu nĩwenda contractor kũthũkũma wĩa wa kĩwango kya ilovia ila ivathĩĩtwe mwakonĩ ũsu, na ũla ũvathĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 250. Tunapoanzisha hii mjengo leo, contractor, we depend on you with your team, and we want to assure you that this assembly will give you all the necessary political support. Honorable Katumbi, there's something he has said about using the local people in some of the works which does not require a lot of expertise. And you have promised that you shall involve the local leaders in ensuring that some of the local fundis are involved. And where you can mobilize materials locally, please do so, because it's good that the economy of Kitui town and Kitui County is also improved. Well, this is a project for our people, and they should feel that something is happening. When you bring your people from outside, also try to balance, because I'm sure you also need some experts whom you may bring from the other parts of Kenya. But at least for unskilled labor, please use our people. Ĩngĩ spika ũũ nĩwenda ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũkwata mbau ĩseso ya waki wa nyũmba ĩsu na ĩla ĩkwĩthĩa ne ya ngolova mũonza, na vala ĩkwĩthĩa neyo nyũmba nene vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Serikali itũ ya Kitui County na andũ maitũ ma Kitui County methĩwe naitũ tũendee kwaka mwako ũno wa mbunge, wĩse kwĩthĩa ma MCA monthe katika mwako ũũ mpya mũkwona vano, ma MCA monthe makethĩa na ovisi, ma staff sitũ syonthe sikethĩa na ovisi, na pia ona public yoka. Kwanza twĩ vandũ twĩkĩte vandũ vaseo va library, syana sitũ sya sukulu ila sisomaa syoka, siũtekewa through ũndũ maũndũ ma mbunge na makwelesya mbunge ĩkũnaa wĩa mwaũ, na ũkethĩa tũendee kũthũkũma maũndũ maitũ nesa. Kwoou nĩngũkũlya andũ maitũ mamanye kana project ino sya kwakĩa ma MCA maovisi nĩ project sya dharura mũno, nĩkwĩsa kwĩthĩa andũ maitũ nĩmendaa kũthengeana naitũ matũnenge mavata maitũ. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui meenda contractor ũla wavikana kũnengwa wĩa ũũ anenge ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mawĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũmokĩlya. Tuangalie vijana wetu wako huku, wako na ujuzi, wamesoma, tuone pia umepata kazi ndio waweze kujimudu. Tutakuwa na wewe. As an assembly, as you have said, you welcome positive criticism with the facts. I think we also do objective oversight. That is our policy in Kitui County Assembly. Even when we are oversighting the executive, we say we want to do objective oversight. So all manner of criticism, positive, where we can improve, will be forwarded to you. Nake contractor ũla ũkwaka nyũmba ĩsu kwa ĩsyĩtwa ya kambuni yake Sejurion Construction Company nĩwaweta kana no kũnenge ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui mawĩa vamwe na kũnengane wĩa wa kĩwango kya ilovia ila ivathĩĩtwe mwakonĩ ũsu. Do our best. Quality, we never compromised in our life. And now, the way I said before, I'm about to retire, we cannot compromise on the quality. Quality we have already maintained for the last 40 years, and we will still maintain that one. Any criticism with facts is welcomed. Ndilivota Mlingwa Mawa, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvea wa Kenya Maritime Authority yĩ mũamba na nthĩ ingĩ nĩkwatanĩie kũneenanĩsya nzĩa sya kũmina kwanangwa kwa nzeve kwĩsĩla ũkanga kwa kũĩkĩĩthya mauta ala meũtũmĩka nĩ meli mainananga nzeve kana kũete kĩko ũkanganĩ. Kwĩanana na Engineer Martin Munga, na ũla nĩ Director General mũveanĩ wa Kenya Maritime Authority, nĩ kana mũvango ũvanĩte kũolanga nzeve nthũku na ĩla yĩetawa nĩ mauta ala matũmĩkaa nĩ meli, vala waweta kana ĩkomano yĩla maendeesye ya mĩthenya ĩtatũ nĩyĩũvikĩa kũete ũsũngĩo wa kũtũa. Angelina Mose ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala methĩwa maitwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyetete vamwe mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo ũũ wa Kenya Maritime Authority, Munga nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya nzĩa ila matonya kũtũmĩa kũolanga nzeve nthũku na ĩla ĩetawe nĩ mauta ma meli. Kwamba kuwe na ile pollution ambayo inatoka hewani ikifika 2050, kuwa kuna net zero, yani emissions na vile ambavyo tunatumia mafuta, mafuta yawe sio ya kuleta carbon emissions au greenhouse gases emissions. Kwa hivyo hili ni workshop ya kuhusisha dunia nzima. Munga nũkũweta kana kĩĩ kĩvanĩte kũĩkĩĩthya maũthyũlũlũko nĩmasũvĩĩka o vamwe na ũkanga ũla wĩkwatasw'a kwa maũndũ kĩvathũkany'o vala maweta kana nĩmakũkonĩa mĩvĩa yonthe o vamwe na ũtũmĩi ma meli kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa kwaĩlya mũvango ũũ. Sisi tumo, kama mjuavyo, serikali ilianzisha Kenya Shipyards Limited, iko Kisumu, iko hapa. Tukianza kujenga, itapaswa basi pia na sisi tuangalie tutapunguza vipi yale mafuta ambayo tunatumia yasiwe ya kuwa yanadhuru nchi. Kongamano hili tumepanga, kila mtu anashirikishwa, na naamini wale ambao wanapanga ni lazima pia washirikishe hata wenye meli, kwa sababu wao ndio sasa wangetakikana watueleze kwa undani ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba meli hizo zinatumia mafuta ambayo haichafui bahari. O na wĩvo Isaia Nakoru kuma mũvĩanĩ wa wenzi wa mavia ma lato na maũndũ ma ũkanganĩ, na ũla evikĩte mwanyanĩ wa mũandĩki mũtĩnĩka, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩwĩkĩte mĩao yĩ mwanya na ĩla ĩvanĩte kũanĩsya mũvango ũũ. Tuko na sheria Tuko na sheria na tuko na hata policies kama serikali ambayo tumeiweka kuhakikisha kwamba tunazingatia haya mambo, na hata wale ambao wanatumia bahari wanajukumika na kuhakikisha kwamba wanazingatia yale ya masharti ambayo Kwa hivyo hapa ni watu wamekusanyika, walitoka Ujerumani, walitoka London, walitoka nchi zingine, kwamba waje wakae na hii workshop ambayo imekuwa sponsored na International Maritime Organization, wageuzane ujuzi ulifika wapi, na kama yale ambao utafiti ulifika wapi, yale ambao wameweza kutupatia na sisi, na sisi pia experience zetu ziko wapi. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ, atandĩthya sokonĩ wa Kyevalũki kũya Kangundo kaundinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaundi ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa wĩana wa masoko kũmakĩa ivanda kana shedi sya kũkũnĩa ũtandĩthya. Aa maineena na Mũtongoi TV nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaundi ya Masakũ maiweta ta matiĩlĩtwe mũno na ĩtina mũno maũndũnĩ makonetye ũtandĩthya kwĩtha mataavikĩwa nĩ myavulĩ vamwe na malĩ ĩngĩ ĩla ĩnanangiwe kwĩ mbuanĩ nĩ silikalĩ ĩsu. Yu meenda ngavana kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũtwaa maendeeo kĩsionĩ kĩu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Atandĩthya aya malesya kana soko ũyũ wĩna myaka mingĩ na ndwĩthĩĩtwe na maendeeo, na vena thĩna mũnene wa myunĩ na kũndũ kwa ũtandĩthya, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvĩngĩĩsa ũkwati woo nthĩnĩ wa ũtandĩthya. Vaa vetawa Kyevalũki. Na yu ĩla kwooka sua twĩthwaa thĩnanĩ mũno. Yu kwooka sua vaa tĩthwaa na munĩ. Tĩi na myavulĩ, tĩineetewe myavulĩ. Tĩiendaa tĩetewe myavulĩ, ta tĩyakĩwa shedi ũndũ andũ ala angĩ. Avyũva mũno ithyĩ tĩtesaa manyanya. Manyanya aa manangawa ĩ sua mũno ũkethĩa maiteka. Kwoou tĩimanthĩwa ũndũ tĩĩkwa ta ana mbiashara ala angĩ. Voi manyanya maitũ tĩtesaa, makavya ĩ sua, tĩkalea ona kĩndũ. Na yu masaa angĩ ona tĩimavetanga, tũilea ona kĩndũ. Kwoou tĩenda tĩetewe myavulĩ kana twakĩwe masũmba nĩ kenda tũkakaa syĩndũ sitũ tũkona ikatetheka. Vaa maendekethya makĩwe soko mweũ ũtonya kũtwaĩw'a maũndũ ma viasala na kũmaveta ũtee wa lelũ vala vamekĩaa mũisyo mwingĩ. Mailasimĩka kwĩkala ungu wa mĩtĩ vate vandũ vangĩ makũnĩa maũndũ ma viasala. Tĩthũkũmĩlaa konanĩ ithyĩ kwanza yu mbee nene. Vaa tĩ nĩ risk nũndũ kamota kaĩsya nzĩa vaya koka ũtwĩthĩa vaa, kana ngalĩ yaĩsya mbureki kũũya yũka ũtwĩthĩa. Kwoou keka ĩvatonyeka no tĩsongangw'e tĩkaumw'a vaa, tĩkatwawa o vandũ ve kavaa, takĩwe myunĩ na tĩkakĩwa shedi, na kana tĩkanewa o myavulĩ ũndũ andũ angĩ meũnewa. Mũndũ mũkũũ na mwavulĩ vaa, ndaĩle ĩthwa na mwavulĩ o vaa oou, ngetha mwavulĩ. Nĩumaalye mĩio yake, kana nĩma, ndaĩmĩte nesa. Ũkethĩa ena mwavulĩ, akaiĩwa mwavulĩ o vaa oou. Mwavulĩ. Wĩthĩe ndethũkũmĩa kyaũ suanĩ. Na o tũendee twĩsĩ maũndũ maendaa o mbola. Ĩla ĩngĩ wĩ mwĩkĩ, wĩthĩe yu ta vandũ ta vaa yĩu, ekĩwa malikiti. Yu vaa Kyevalũki yu no tende soko ĩendee nesa. Malikiti yakwa. Ĩvinda ya sua maweta kana matalaa ngalama nene kwĩthĩwa mate na myunĩ ya kũtwaĩsya ũtandĩthya woo, na kĩĩo kyoo menda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩkĩe walany'o wa kũmakĩa myunĩ kana soko wa malikiti wa kũtandĩthya kwĩthĩwa maĩvaa koti ta soko ila ingĩ. Nĩenda ũneena naku mũnene ngwĩa atĩĩ, ithyĩ Kyevalũki twĩ na thĩna mwingĩ, andũ ma mboka. Tũiĩte mboka sitũ nthĩ, ngalĩ syesĩla vaa kĩtoo, ũkethĩa tĩtinda tũuĩte kĩw'ũ, ũkethĩa tũyũkwata kĩndũ. Na mũnene ũkatwĩka nesa, ũtwakĩa kamunyĩlĩ, na ũyĩsa ũtwakĩa kamunyĩlĩ kasheti, ũitũmanthĩa myavulĩ tĩyamba unyĩĩsya, o sheti yĩendee na kwakwa. Wĩthwa watwĩka nesa, nũndũ ithyĩ tĩkwendete. Nakwa mũnene nĩenda ũneena naku. Ngũtavye kana twĩ vata naku, na ĩtaũkũnĩie kula ũtũsũvĩe, naitũ tũikũsũvĩa ũndũ watũsũvĩie. Kwoou thĩna ũla twĩ naw'o wa Kyevalũki vaa, twĩ na thĩna wa ngũa ta ii syakwa nũona yu ivĩĩe isua, ikakaũka ũkethĩa o na iiteka. Kwoou mũnene ndyaũkũlya kwa ndaĩa ĩ, o tondũ ũtaũnyuvie ũtũtetheesye, ũtwakĩe myunĩ ya kunyĩĩasya ngũa sitũ, ĩla tũũtai ũkesa ĩthĩa ii ũvya ikakaũka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kyevalũki Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni. Yetu inavikĩwa myavulĩ. Tũisonga na mbee, komishona wa ngalĩko ya umĩlonĩ wa sua Paul Rotich nĩwasya kana malĩ ya lato wa mamilioni ma mbesa nĩminĩte kwanangwa kũvikĩĩa vau nthĩnĩ wa mbanga sya myaki ila syũkĩtĩka masukulunĩ isionĩ mbingĩ. O ĩngĩ nĩwasya kana amanyĩw'a kauta na ala meũkonanw'a na kwambĩĩa myaki ĩno kwa oyu nĩmekĩtwe mbĩnĩ na kũmina kũsilĩlw'a mavĩtyo moo. Aikũlya andũ kĩvathũkany'o methwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũũngamya myaki ĩno, ayasya matambya ta asu mayaĩlĩte kwĩthĩwa me ma mũndũ ũmwe. I want to say that it is very unfortunate that we are losing school infrastructure. And it is a big loss to us as a country. It's not a small matter. We are seeing millions of properties going up in flames. This is a scenario which we were not expecting. Basically, in this country, because of the examination fever, I think it has been historical that we are seeing more school fires, especially during second terms. It was not anticipated for the third term, and it is very unfortunate because it will disrupt learning and destruction of property, and it will cause confusion to the school environment, the candidates, and the country at large. And when such an incident happens and we lose lives like the case of Nyeri, I think it is not a good thing for this country. What we have done is that we have been very candid on this. We've made arrests to the students who have been involved and all the individuals who have been suspected to have involved themselves in the illegal activities. And we have positive progress in terms of the number of students who have been involved. And it is very unfortunate, by the way, because the moment a student is arrested for involvement in such a crime, it will have an impact in his or her life for the rest of the period he's going to perform his activities in this country. Because that is a criminal record and it will remain a permanent record. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa kelĩ, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩkĩ ĩngĩ kwa ĩvinda yĩngĩ, ĩsindano ĩnene ya mũvĩla wa maaũ ya Gavana Wavinya Cup nĩsyokie kwa kĩuutani. Welcome to Gavana Wavinya Ndeti second edition, bigger and better. Vijana tusakate dimba, wasichana hatubebi ball, tunacheza ball. Kĩambĩĩa matukũ 14 ma Septemba na kĩikuusany'a nginya vaya matukũ 14 ma Disemba. Timu 640 kuma ward syonthe syĩ 40 isindana kuma kĩwango kya ward, kĩlio mbunge, na ĩndĩ kĩiĩ nzaũ kĩwangonĩ kya kaunti. Mũsindi wa timu ya aka na ya aũme ayĩkĩa ngusunĩ silingi milioni 1 mbesa selesele, namba 2 nake nusu milioni, na namba 3 ayĩtonga kĩtoo na silingi 100,000. Gavana Wavinya Cup, chakula mezani, pesa mfukoni. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ene ivĩla 47 ma kyama kya ODM kuma kaundinĩ syonthe sya Kenya nĩmakwata mbau Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa, vala ĩngĩ matũngĩa Mũsumbĩ William Ruto mũvea kwondũ wa ũmũkwata Raila mbau ĩsesonĩ yĩĩ. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ODM wa kaunti ya Ilovi na mũyumbe wa Makandara George Aladwa. Atongoi aa ĩngĩ nĩmakathĩa Mũsumbĩ Ruto kwa kwosa amwe moo kũlika silikalĩnĩ yake ta maminista na ũseũvya silikalĩ ya ngwatanĩo kana broad based. Party leader mkono anapowania kiti cha AU na ambayo anatafuta kwa Afrika, jimbo la Afrika. Na tunataka kusema kama wenyekiti wote 47 pamoja na ofisi yetu ya executive, tunaunga mkono mia kwa mia baba awe mwenyekiti wa AU katika jimbo la Afrika. Yes. Jambo la pili tumekubaliana ni kushukuru Rais Doctor William Samoei Ruto kuwateua wanachama wa ODM katika baraza kuu la mawaziri, wale watano ambaye ni Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Akul, Mheshimiwa Mbadi na Mheshimiwa Wandayi ambao, na Askul, ambao wameteuliwa kuwa katika baraza la mawaziri la serikali ya Kenya. Na tunataka kusema kwamba hiyo ndio tunataka Kenya iungane na watu wote wakuwe pamoja katika Sisi kama chairman wote tunaunga ile broad-based government ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto akishirikiana na kinara wetu wa chama cha ODM, Baba Raila Amolo Odinga, kwa shughuli yao ya kuleta uwiano na pia kuleta mambo ya umoja katika serikali yetu. Mbunge nene nĩyakũlya koti wa ĩũlũ vyũ, Supreme Court, ĩvyaĩe ĩtheka ũtwi wa koti wa makoani ala matũngwa iko na kana mwĩao wa ilovia wa mwaka wa 2023 wĩ ũtee na mĩao. Mbunge ĩinengane ũkũlyo kĩkalonĩ kya asili ma makoani mũonza ma koti ũũ wa ĩũlũ vyũ kwĩsĩla kwa atetei moo ma makoani Issa Manswar na Josphat Koyioni kwa nzĩa ya mũtandao. Mbunge nĩyakũlya koti ũũ ũtw'e kana ũtwi ũla waumiw'e kwĩ matukũ 31 mwainĩ wa mũonza nĩ ũtee na mĩao. The finance bill is not one concerning counties. It is one that seeks to raise revenue at the national level. And thirdly, and finally, with regard to this issue, once the two speakers of the two houses have reached concurrence, then, with respect, the courts should be very slow to accede to any invitation to interrogate either the process of reaching concurrence or the end product, which is the concurrence itself. The High Court got it right. When it comes to tax revenue measures, courts, just not in this country, but globally, have been very reluctant to step in to direct the government and parliament on how to proceed. So the question is this, and this is the second question that the court has asked. If the court can test the legality, it can. The second question is more important. If so, whether the impugned section of the Finance Act relating to various tax legislations are unconstitutional, there the evidentiary and legal burden is on a petitioner to demonstrate. The framers of the Constitution did not want Parliament to appropriate for CFS items. Constitutional CFS items takes precedence. And as regards to the Constitution, the appropriation is an inferior act. And because of one, forex fluctuations, change in the interest rate, change in macroeconomic situation, and the revenue being estimates, we cannot for certain match item by item. And that is where the court actually got wrong. I think the question we believe, Your Ladyship, the High Court should have asked is whether the estimates, the budget estimate, which is the estimates of expenditure, whether the estimates of revenue, loan and grants, whether the appropriation and the Finance Act were sequenced within the law. Kavindanĩ kaa ũneenany'a wa bursaries ũendee, mokũlyo ma ũndũ thĩna ũũ ũkaminwa nĩmokĩlĩtw'e kuma kwĩ kona kĩvathũkany'o ũndũ silikalĩ nene yaĩlĩte kũlikĩla kũĩkĩĩthya bursaries ii nĩ sya w'o ũndũ vaĩlĩte. Seneta mwoloote Raphael Chimera yu nĩwendekethya maũthũkũmi ma bursaries maumw'e mokonĩ ma ateti na mayelekelw'a silikalĩ nene nĩ kana kũũngamya kĩsomo kĩte ndĩvi. Kwĩanana nake, ilovia ila syĩ mokonĩ ma ateti iitw'ĩkanĩsya bursaries no itũmĩke kũlinda mavũthi maingĩ nthĩnĩ wa masukulu syongeleelwa ila syĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo. Bursary program is being administered nationally. It is not streamlined. It is discriminatory in nature. A politician would always want to reward people who supported him in the elections. So there's some kind of tokenism with the whole administration framework of this bursary program. When you look at what has been proposed from the clerk of the National Assembly, it is fundamentally different from what some of us have understood and are trying to propose. What the National Assembly is trying to propose is the same thing. They are simply saying there is a petition before the High Court in Nakuru. And by the way, that petition, it raises very salient issues that every Kenyan must read and understand the petition. It actually goes towards challenging the legality and constitutionality of something called bursaries, especially when counties are giving bursaries, because we know the fourth schedule gives functions. We know Article 186, you know, specifically says who needs to run bursaries and at what level and at what scholarship programs you're doing. So basically, the proposal by the National Assembly is simply saying, let us harmonize the way we have bursary programs under NGCDF. It doesn't talk about making it universally acceptable. It doesn't talk about making education free. It only talks about harmonizing, streamlining. They're giving it very beautiful names, by the way, and adjectives. You streamline, you harmonize, you consolidate NGCDF bursary program. But they are not talking about removing it in totality from the control of a politician called a member of parliament into something else that will directly wire the monies to schools, that schools will never suffer a challenge of capitation, so that students can actually access education in school. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩendee kũseũvya mũvango mũseo kũkwatany'a sekta ya jua kali na mawĩa ma kĩla mũthenya vamwe na maviasala ala meũnengana myanya ya mawĩa vaa Kenya vamwe na nthĩ yonthe. Mũvango ũũ no ũla ũkwatanĩtye na ũtũĩka wa ũthũkũmi wa jua kali kwĩanana na mwĩao wa mwaka wa 2023 nũũnengana nzĩa nzeo ya ũtetheesya ũtũĩka wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya. How do we certify these people and then place them to a project? You know, we have serious programs for affordable housing. We have very serious programs for markets. And what a better way for a government to show its commitment to recognition of prior learning than placing these people to the actual job. And because the Department of Housing is here, the Department of TVET is here, that is what we want. You know, let us register people, take them through, they get certified, and then we place them somewhere. So that even when the president goes round, I feel that there will be more impact when he's dealing with the human resource aspect on top of the physical aspect. This is really the way to revolutionize our economy by really getting the informal sector working and dignifying their work. Mũnene wa maminista ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwonany'a kwĩanĩwa kwingĩ kwĩ Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kwa kwĩthĩwa maikwata mbau ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Nĩwasya kana kĩthito kyoo kana nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũnene wa kũũngamya silingi wa Kenya ĩilĩanĩlw'a na ilovia sya nthĩ ingĩ. Nĩwongeleela kana silikalĩ nĩyĩendee kũthũkũma kũmantha nzĩa nzeo ya kwaĩlangya ũnyanya wa Akenya ala mekalaa nza na ala mekalaa Kenya. It has on the welfare. We have interacted with them. In fact, I almost know all of them by name. We've talked together because you found time to be with us. Some of the issues that have been raised are the issues that are being addressed in the joint, including the issue of the new, I mean, a renewed health MOU and many others. That they are very good ambassadors. They represent us when there are issues. If we go into numbers, you have surpassed tea, surpassed coffee, our horticulture. Basically, Kenyans in the diaspora are very key in stabilizing the rate of the shilling against hard currencies. If mkizima tap kidogo, inflation can become a problem just by the exchange rate alone. So it is clear that the approach must be completely different and we must forge a stronger partnership. We are looking at serious aspects of even now working on the diaspora bond. Earlier it was mooted, but the numbers in terms of the resource base had not yet reached a threshold that can make a powerful statement if we went for the diaspora bond. But today, the figures indicate that Kenya is now ripe for a diaspora bond, where you can help in investing in the infrastructure, key infrastructure, whether it is the roads, whether it is hospitals or institutions that matter, that have a serious impact on the people. As Kenyans, we have an opportunity to provide leadership to the African Union Commission. And Kenya has settled on the Right Honorable Raila Odinga as the Kenyan candidate for this assignment. He's facing four competitors from Madagascar, Mauritius, and Djibouti. So I'm here, after the other things, to also seek the vote of the people of Namibia when that opportunity comes in February. Syatilĩka ndatĩka 30 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na natetheanĩsya nĩ nake Teresia Mwende, ũla ũnengelele vilingi kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ syelelĩka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange. Kwa oyu, tiwa nesa.